Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Respect una sef. You understand, you know? Edo to ya pitan we ti a te we la uki. Oguwa, wa ma la uki, uki ma luwa. Wa ma la uki, uki ma luwa. Wa ma la uki, uki ma luwa hona, ihona. Nu wa ye na, e na ma ya bia se ni aya nu wa na ria nu si, o yi woru wa na. Ona ega, ona oga zo, e tagu, ona e saga, wa gi me presenter. Wa onia. Koko ma fo we do, e ba hia do atiti we kunu wa je. E saga ne wa u mu kwa ne. E ba wa ya ro we five junction. E ba wa do son wa. E ba wa hia do ye tu e no fu e de no hia yon sponge ne. E ba wa hia do ya iwe saga we social media. Wa na wa mi mi da no re social media bu wa, a le ya koji e na. Why? E ba wa do o gra gra social media. No, I wa iba gwa ya wa o re to ma mu wa. Eh o. E ma ni ma gwa eti ma mi ni a ta ya gwa gwa. So kwa pa no, they are very responsible. Iya ma o ni tale we ni a do tale we social media, and no do a stay ni money a bia in future. O si e. Ya keme ta ya go tori we yi we social media. E a do anya no she pra pra. Aba un dada we na live video de na do ata. We ya ye mani bu me no gwa na we ya me meti we so we. I we ya ha we. Ina we ni live video, i wa we ya ha we. Eri my social ya I see one. Omo wa, owe, omo wi ye ni, owi ya ate we, o, ewe. Owi na ya he money e bi e. Una no like platform we. You know where, what's going on? What's that? Oh, come on, no, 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 don't, no. You will think twice. Okay, we mu kakabo think, yo ge gbuwe we himu o. Innocent dibia na ya si won we, if to say na just me, awitin ya agbera ngbere, ebo ebere. But I be your money, eh? Mami, you behave yourself. Omo, mo so gra gra wa ge wo na. O, te we re we sa. O wa we gie, you let go. You let go. Why? Rudon mon we be mon na be, you know, you okay go on, so you want to leave that name, you want to leave that legacy, you want to leave that footprint. We want to tell me, no, why, no, ku wo ni latia. No, ya ku wo nu latia, eh? Of you where meeting ye meni ya lote, kia so mo ke, o we meeting ya lote. Kia so mo ke, of you where meeting ye meni lote. You understand? So, I hear go on, as in your mom, when you know, call on Latia. No, mon we be, oh, it does, oh, yeah, this is my mom platform. No, tag, yeah, I mean, man, ni be, yeah, meeting you go in private, on the social media. And we video ni raw. Iwe lare, uswe video ne, most of you wa, emi run wa ya Latia. Emi run wa wo. Nu wa meti follow. Wa mo awuwajo no, owo yi ga so nu wa. Try to ignore. Unless owo ni gele wa ba wo oge no oge o. Nu fi we a oge no wana ba me na, eh o. De boy ya mu ya si different gbe me o. De court ya oge legal means ya be take o. I will follow through. Omo ogo ni oge tale me jaba jaba, you know. Ignore them. Don't wait, wait, don't invest your energy in them. Don't invest your time. And don't, you know, don't fall yourself. Don't bring yourself to their level. Focus, concentrate. Oho no ga egbo better to you. On your topic where social media na. Oho na ga so ni we lakpa wo. Concentrate on your topic. Omiania. Concentrate on your topic. Don't be distracted. Yeah, once we make well again, there will be some nonsensical and useless and idiotarmus elements. Ni a wo ni a do a si wo we. Yeah, o do a tu ni we ye numa onu we that you don't want to get yourself involved in. You can ignore these people and concentrate on what you are. Just be doing what you're doing. Your audience will always be there for you. You understand? Ọmọ tí máa pa Kingsley Omoruyi, a papi water. The way Gbani are running social media, a first year me wahin. A first say Kingsley Omoruyi, e me hin. A first year me hin. Anything ya like me video go get any here. Again, we are what we self. Ah, very funny brother. A pani, oh, he's a lovely man. When I call am with social, this is best. Ema, but when my son, ema, but so my video, guess yeah, which kind man be this? But it's good, and people, AY blocked him. Don Jazzy blocked him. You know what? Don Jazzy emu. But a papi was like Kingsley Omoruyi ni omo ẹ. Very simple thing we are here. You know, you will still have your audience, people that will, so a very simple thing we feel we uni. Umado gbagbagba do atale ki atale orgasm dare ziri kuro social media no ma gba ate a drama men wa ki wa ya ti na yan. Awe dede ni ya fu edege ede no ri ya o ki ayon sponge ni. Emi da no wa re social media bu wa lo ko eji. Owu wa na wa suma ede ni ke picture go vie do we wa je Latin. Ije wa ege ni yen ifo wuto de. Ohon wa we ejo me to we social media wa po me Mark Zuckerberg. Oze ni wa joni. Aro pa me, you know, ekre, oh, why so wrong? E ma so commit social media. E so wrong, e ko e je self. Because ma mu gravity. You release it, you suma. Wa kire when e dagi be gbegbe na e call the platform ni kare e ke so nke. E ke so nke. Ona call the platform ni money kare. Ona, even with the tone of her voice, she was happy. God release the naked picture of her. Dami o. Ọmọ na ri naked picture of her, release a naked picture of her Latin. Be ku we, uwe ga no wani ya san yese. No wani ya won cha pia pia. No ya gbegbe o wa. Ama e cho ni you we gbe. Ama e release the naked picture we. We no no mo pia. Ara we da view we. How will you feel? Ara do bo me ta mo view we go, view we ya do ewe mu. O ya de pepe ye mu. Iye na wa mu e street. Ah? Iye we a conduct ni ati e street justice yo hun. Iye na ba ne wa kekan. Go yara. Will you support it as a mother? Will you be happy? Ma ono ma gbo wa wa. Rudon o wa na wa wani ya, if you know your mom gbe okekie. Then destiny na ya, no ya, then no la si gbe bo la ari awebo. Awebo ina ya mi ekwe. We ye mari go ne, o ma mi ye go. Umi onia. So, I mean, even as a mother today, if you run, we play, we kiani, a picture, naked picture one, we realize, yani, we realize, wa, we realize. O say no melo we are do as a platform we are in a platform jomo. E kia so ke, there is a platform, but we le social media na. When I behave as a mother, oge pa di mo finwa. Wana ha una ga engineer oge no yo do no mo ebo gbe Akpakomiza TV. Ai yo bioni. So you have done a lot of nasty things. Omo bi me ye me ti your money be available me ame other fake account me ya rove ye ma on ya comment any platform ni ya bully anybody. I can swear. Wani pu meti veboni. So wa u career, anybody not to wa career, keke wa mu award ni wa mu wa mu yo wa mu ipalo. Okay? But it's time for you wa ya fi were. Wa ya fi were. Good name is better than riches. Iye ge Mark Zuckerberg di go nu wa ne. Igo le Facebook re ne. Or le YouTube re ne. But that doesn't mean, that does not mean we e ba wa ha do ayo te e tu e no fu e de no ihe ayo sponge wa hara. E ba wa do ya swear e ke so won ke social media. Wa do ya we saga ni ma me u filo kwa na e ba wa do so wa. What the hell is that? Eh? What the hell? Eh, you no buy. Eh, ta gwe o na oge so. Ma understand. Ona ogezo. Agui. Salomo kwezo yari ni masha. Osalobua no odua. Omi kwezo. Wa we Monica wa gbina na Monica wa si use ge. E Monica no ro wodo. Awuja ro mo nu bi ro da fun wo bi e na. De ashopa ni we te ga so ko no ro wodo Monica. De ashopa ni Monica take in social media na na gbo we yi me we. Ah! Monica, you are a woman. Uri ogwa yo to. Na kele si use ge ni boy. Watare. Ọmọ ete ka sọ̀rọ̀ pa. Ọtí mana ve ta yo egbe yan re. Ọtí mana ta yo egbe. Oni ma ve take action. Ọmọ ve take action. As adazoma roro. Ọmọ take action. Nene me wa gbe malo, malo, malo. Wa ma we na ga kpu no ma ga, kpu no ma ga na egi ai. Wa bege yan. Akpu no ma ga, edere de na he, na he agi ai. Eto ye mi suobu. Ọ isuobu de ke na odeji, e dustbin. Umiania, agazu de bade, odene da ye bukia, ve ya ve sene. You understand? Wahala lega. You guys are not doing the needful. No, gelewa. We ma matter na that soon. My very first contribution, we contribute, you know what? Ti manager say, no la wo na na. O gbo wan bi yen ni yen. Ah, do ya, no ya isi yo sege, no ya mo eboyo. That thing ya mo eboyo, e ne me na ya sun. E ni e wure gbe la ti awo. I said it before. A matter ni ye roton is still lingering. You guys are not doing what you guys supposed to do. You guys are not doing what you guys supposed to do. On your say, well, what made it your bone man who has so near that any or money? You guys cannot swear. You know, here go man, kata, kata nisi. And I made a boga, imama ko ni ya tie nya. E mo age man ibu ni involve boni ya. Ni buwo ya hu ya be gwa. Ya body ya be palace. Imenia, ani go ni aza ye boni. O di gbase go ni ati wa zo ye pe ni ko ya, o wa ko ya, you know, we no ke, they no ke no ta. O isu nye, nye ne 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 adaze na ya. O wo na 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 wi ye, mi ahara ye gele, mi ahara yi yi. A wi ma mi ahara. Omo no viere be na we musu, isi kan ru ya, i ga gele opa eva. Omo fune. E matter na oifo. Omo no we a settle with. Ma ya social media, ma we ke ni marie. Umienia. E Monica no ro wodo na wo ya ga, omo si yo se ye ne gbe do se na. Omo so ya gbe, do se de we ne de gbe se na. So wa gwa, wa enu wa ya gwa e o. Wa enu wa ya gwa e. Person wey dey see, dey cry, e dey see krokro, e dey see road. One understand me now, you do news mass who wa da me ime na ya. Wa ni re London, ni re Birmingham, no ma de ticket he a wo sheri mage Doctor Dobra ya ha. Aha ma. Doctor Dobra ya ha ma, ore London, wa follow ejeje bari ya, o wa le, enya ale le London gbere, bokere gewe se Dublin we dia. I'm speaking from the Republic of Ireland, bokere enya egewe se dia. O ga se dia ma go go gbere. You know? So I know where do news omo. Ave Bini old women no re social media. It's a bad time. Wa ya, wa mieme, wa so fure yo, wa gwan na vision. Wa do a gra gra with social media. Wa, you guys, any me wa muri agu wa no. That is your name, that is your reputation. You got nothing to do with me. Imo na here do a correct wa, ave mi obo ave laje, na ave laje na. You understand? Ku we do von social media mi wo we mu me. Oh, we mu anybody. You are only talking and you can talk and talk. One, that is your. But you know, he why. All saying why do with social media now. Wa okay, people can never forget. People can never forget. Awe ni ke picture ni wa no. Awe ni ke picture ni no. Ono ko ya picture ni awe ni ewe miamia. Ma mi ma na na ni ya omi o. Ije wa e, you know. That is the height of everything. Oni dana ki u dama. Eno yime yo yo ti mani ona gele be amwe boy yo ge owe o blackmail vie. O ga no igo vere na ya ona aria webo. Abi? Ona aria webo. Oyi sa webo. De webo ni edo i side ni edo lage. Ivie Elijah do ta we marry wo ne. 'Cause a video run money kana we, the other 1,000 ne, the other 1,600 ne, the other 3,000 ne. A video na, a video wa run money kana wa italo. Money kana we where, you know, all zen wa edo bungbe, eh? Ezen wa edo bungbe. Wa ga we no wa, Ivie do wa ro pa run wa gele ye gbe ya support we no ma. Otu wa mu kwa de 2019, we saga ko, we ti a video we run money ka, we ti ya gbele, eni ke picture go ya pe ladin. E wa so ada mi ya we ni gbera, ne ni e gbera o. U da we, o ho hi ma. Oni enu wa ma life wa. O ho hi ma, de na wa we je ro wa hi ogbo hi fresh. O hi akpoko na pepper, orodo. O wa hi fresh one ro. Ma understand? O ho hi ma. Oni se social media na ya. Wa mi we ma na ya ko. E ma so afi we. Egbo eto wa mo. Egbo eto wa mo. E o, akemeta. Akemeta, eh? You know? Eke guru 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 platform wa gba. Na me to ta we na ba ida mi di mi agbon je o. Ero. Uwa gi tana. Uwa gi tish. What is it? What is your problem? Wa ga hi o ma iya, wa hi o ma se ya. Wa hi o ma se. Wa ma bi hi o sa ba e, wa hi mo kia. Eh? Iya. You know? Wo do wa we gbigbe age o wa pa gbe. E wa ni gbigbe gbe ni na, you do responsible. Iya we lo de, you know, you do responsible. Eke pa pra pra pro pro pro. There is no decent. Ero pero no be decent no be ku wa no ladian. Na emi we daji we, okay, at least on an omitana. It's very bad of you people. Very, very terrible of you. And it's shameful and disgraceful. Ebo na dey as I say, wa we dey do ebo wa. Wa. So ala wo wetin man ya ma, Doctor Dobraye Arama is in the UK. You know? Oware UK. Wala why are the ticket? Why are you follow, because they are not innocent. So if they are not innocent, emana ya taleli ahia. Aha. Na ya kwa kolete. Anybody no hear ta ni omo ni ave ya gbekan. Omo ni ave ya wo emi. Mo understand. Maybe Monica ve ya wo ma mi. E ti adaze no ra adaze no ra re social media ya o ha iwe social media ma o ha o ya gbekan wa. Anybody Monica ve gbekan. U be ge ge. E hin fo wo to de. O go no ro wo do awu ya ge awu ya fi owo yo ha. We ma take action. Adaze adaze won na we ta yo egbe. Oni ma take action. So wa egbe ba, wa egbe re bo. 'Cause I can't lie social media re. E no mo e social media ro pe ni ya time wa, wa ma we. So wa ko wa receive no lele kan we. Ma me ti italo. Wa ho. Wa la wo wo wa ni jo mo bi ni old women re social media wa ni ti gbu wa jo mo ni. Wa gya wa so awe ni jo mo na. Wa so awe vi yo mo. Wa no wa mi topic wa wa mu won yo wa wa la je wa egbe. Just dance. Omo se. Uni wa wa we Dobraye na ye. Dobraye re UK. Ore ba iwa ya vun YouTube. Wa we ni wa ya promote e pa. Ore UK ba. Báwo wá wí kí sọ̀hún kí wá la? We want peace on social media. Peace meaning why wale topic no decent mo la. Wọ́n náà wẹ̀ yà bí ẹ̀ yà léhe. Ọ̀hún à. Ẹ ta gbé ọ̀rẹ́ sọ. Ẹ pé pro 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 pro. Ẹ wẹ ẹ mọ ní káwé lọ́lọ́ ló wẹ̀ ní àfihàn rẹ̀. Ọba nà rẹ̀ ẹ bàbá tiẹ̀ rẹ̀ ẹ Sambisa Forest rẹ̀ ọgbẹ́ bí fi ògìyàn. Ìyá ẹ̀ bá yàn. Akwe court. Iya kwe lawyer. Iya kwe lawyer. Ino pa we pay show, a lawyer no pari a pay show no. A lawyer no pari a free legal aid no. A lawyer no pari a pay as you go. A lawyer no pari a no win no fee. No you wa wari e wo. Oma kan body. Wa va mi won, o wa na tupa mu. Wa iwe tupa mu na wa beg won. Oma e ka me e wo ya we. Anybody no you we saga na social media. Emi no ruan saga, ona ruan wani. Oni na so la je we ni eni dige lawyer wa geri ne. 'Cause u ke de run do atale tara to social media. U we yes enu ta, you are sure of it. Oni awe apolo we yan. You can defend what you say and you go lawyer nu ya mu elapo. Omo na One wey not tie, not like the social media you need the donation. Only look at. Egbo wa video. When the team are Julie, the Monica Gboda ye any. E Julie is there, no are tali agbona ga any. Ima we la je bo. O team na we ami hospital gani na we team na we pon we social media. Man understand? So egbo wa video ona ahun mi. Awa hono ga slave awa go wani wa i publicize gbe video. Wala wo na ni no no kun mi. Ah, omo da we bie ina we go ko ji we no. Oh no, that be another country la dia. I be moke. Oh, o ya no we di no ma we we si ai. I mo ko wani. Because emi o go enu. Umi eni. E de de ba lo wa wa bi se ko ya to ajigo no mo. Ajigo no mo. Ona da bie wa ya to ajigo no mo. Ma understand? So ona maybe we bonya ayi mi egbe maybe were mere Ireland, were Spain, no pare France, no that already different different country. Ona we the account number re. O isi e. I be mo come sho. I be ya wu yobo, I ya wu nigbe. Enu we do gbera gbiri re social media. E Monica was lo lo na wa to se na aka me no satango. Ya ati e ni awa Kelly. Kelly, give your pikin to original father. My Kelly, mama gera. Ani oda phone satango ya te Kelly now. Mama gera Kelly. Give it for Kelly. Uwa mo wiere yo wa. Wa ya we DNA. Monica na we to boy we to tana mu we video. Owe Kelly ga o ti yin. Owe ti yin. Ah, owe ti yin mu we lapo. Yeah, we DNA. In Kelly. Aha. E di same thing we su we gbe na ya. On my main social media na. E kama no ro ibun. Anything, my son said something to me. Or anything you said on media, or you always come back to back. Ori temeni, ona ya gbe gogo were me. Or anything you say or do on social media, it always come back. What all day? You understand? Another thing I tell me, you know, abe itima na social media. Owa egbe soro. Eme soro wo to kekan. E karati yan wagba. Ohia. They are responsible. Oto kekan. They are very responsible. And so go pano the character and near do exhibit with social media is a useless one, wayward one, you know, a ragamuffin character. Eya do e project in the social media. Eya na mi we a social media ni o ta gbon ya fefe dan yo. Everybody no radio what ya wash ya. And e cannot take any na exhibit their true self, their, you know, true character. Don't want no respect to him, no dey humble him. A social media keke we na wa exhibit a character no any. Because the whole world are watching you. Evo ya gewe. E unyi we we character, a character when we is demonstrate the social media. E ma hear judge we. En we wo wa. Maybe when we gbare sit up by. Oh, we man na, oh, this man, this woman no be like that o. Me ma was social media working way na. Ubere, but a voice in it, na very few people go hear am. But when we do am, when we mola the social media, agbo we hear begging. Agbo we hear judge we. You supposed to bring out your best. Your best. Emi na gbowo eni bege. A character na everybody bege. Ah, anything. A character we demonstrate with social media. Agbowo eni bege, bege. The way we are with social media, agbowo eni bege. Eni ahia we ya judge we anything. Don't mess with you. Wow, you are a good father. Oh, you are a good husband. Oh, you are a good brother. Oh, you are a good mother. Oh, you are a good wife. Oh, you are a good whatever sister. I beg honey. I wanna watch with social media. When we make big, ah, we ya iron sponge. We ya de no tu no for there. No iron sponge ya we saga. With social media. Ema ni guwa e so re. Ya re Japan. Ya re China. Iran rre Afghanistan. Iran rre otagbọn na ya. Iran wa hu wẹ straight. Iran ma wẹ dẹ. E character wẹ ni, e ma ni ya judge wẹ. Because they are not coming to your home to come and look for the real you. Wa wan na eri ogele jia, eri ogele ye wo to kekan. Ẹ o. E character wẹ ni wẹ Viola ja with social media ni. E ma hia do wẹ gina, e ha be ya judge wẹ. So e ma do ya judge wẹ, we ya judge wẹ wrong. No. E no ku wọ nu ladian. E ma hia egbo wan nu kin. O we ti e ma mi wẹ. Ya na da mi ni wẹ ta. We tell you wẹ no ku wọ nu ladian ni they can ya mi ti reason, they can place you in one position working. This woman na so I sure say she go be. I will tell my wife do sure. Na so I believe say she go be. Iran judge one ni. Because we dey not call one no ladian e no. Wa mi o enia. So eni atam wa kate kate the Benin old women ro yan. Ni a do ye egboma ede no fu ede no hianyo etu e no fu ede no hianyo sponge. E ba hian do ya we saga. Koko ma fo we do ini bie kaya fulo kwa. Ano igbeka ni we ni filo e ku anya. E do e lawyer anya gi si egbe yo. E ba wa do son wa. E ba wa do son dramatical no ro. Wa pobo na egbu wa. Wa wa. E mo pa nu wa do ta with social media. E we o okay, I baladian. I will make them. No, nobody is afraid of you. You can only useless yourself and destroy yourself at the same time. Social media, when una your boy destroy when we make it say, you can never rectify it. Una only say, wa do destroy ma, we make it fix say. Because una ya ri around in social media, you can't fix it. And weta any my social ya is one. O do na ya ri around ya dole, you do even weta ni wo pa ni. You don't go, you don't travel. Omi enia, you can't rectify that. You can never. So we do anya ya go social media, odu aye tu e no fu ede no hian your sponge. Awe ke so ke, wa do ya we saga with social media. Nobody is afraid of you. You can only talk and just ye ramus yourself. That is up to you. Ma understand me. But my own ma marry wedo. Kate kate Benin women. We want them to come on social media. They will carry themselves in a very high esteem and speak. Yeah, yes. Oko gwan any. E ba wa do ami orgasm we social media live video. Why are we? Why are e oni fu etu e ya emi orgasm ya? E oni fu etu orgasm ni ami ama me you know. Ama huru. Ama huru. E ga re kan uji. Wa wa. Cause wa gbigbe age am orgasm. O no gbigbe age na ya pay 2,000 dollars no. Ya ga orgasm we mi amo yo seli bi ele. Wa ya ya e ba we ami orgasm ya. Wa ya orgasm ya. Aye mi orgasm ya. Agi come, ami orgasm. Eh, yo, get my abi. Anyway, I will tell you how you get you working. You know the ashie. Ola wowo. Ya ta. O wa gwon se. Wa wa. Eke wo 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 na e ya te be hie ne deri. Mama oni ma iga won. Mama oni ma iga won. You people should stop your crap and stop your nonsense. Wa stop eh. Iye me, abe wa be mi to we topic agbo we latia. Eke wo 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 wo. Aizo igbina, aizo igbina, aizo. Wa mi wa gbona e. We adaso ma be ti wan ye na ofo. Ai mara ga gboro. Nigeria da wan ye se oto ne wa. Ma ke se dori ma ya ha ma ya fo edu e ya yo sponge. Ma ke se ti do da wan ye. E o ya fo edu e fo je ki aya ki ayo sponge na we ayo. Me yo ya so ten hallelujah. Na we da do na igba mesa won. Na 2021 saga fo. Na hallelujah. E ba we dede ni we ya fo edu e ge tu ya hi ayo sponge. E ba ya do agbe kia so won ke gbo gazi with social media. Ah, e peace wa wa ma e video de ne peace ku wa nu latian. Mo e bo gbe mo e de ni ke picture ge latian. Ni ne mi na ha ri yan ge ne picture ni ke picture ge latian. E gbo we na ye kule. So you guys doesn't really, you know, am I one wa support anything? Wa ri onu wa ba anything no here. It's all about nya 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 nya. I'm a boy like social media. Yeah, I'm a boy like social media. I'm a boy like social media. So what I'm a boy. When all talent tale, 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 tale. Wa case wa tie bo. Oni uge nu wa ya, yo no so wa na film wa kwa. Uke ya mu ebo. When you go a record we, o clean. Oh, me, anybody no rebel give me. I say we boni we. Epa. Obo na mana ve bo we yen me fake account ya bully on social media. I pa yo ware. Who carry boy? Who are we are hand we are here? On your zone we do tie our who. You must put your hand where do we any fake account where I saw them on social media. Yeah, why I get us one. So now and then your record is not clean. A record you where you are one of the bullies of social media. When we are bully Esther platform and Monica. Ana Chester, Asasokpa, any Esther, any Agba, on my Esther there. Oh, one of my Esther there, get someone, okay? On my Esther there, Esther Maria Oka, on Maria Ogede, on my boy Mojua, on my mo by here, I make me gbe there. Any Agba, any Agba, Esther na you Asasokpa. You know, what you were? On your bully. That is what they call cyber bully. Get someone, okay? That is what they call cyber bullying. Why, when any, why, no Z, why do social media? Why, my, why, why, why? Ọwụ nyi nwa nwa na nwa na ta yo venu la odo ọha we no shie. Wa ya anyi na igo ijomo. Wa biene. Wa like social life. Only me yere me like social life gbe. Me wa like me, like tale me. Me ako bi wa ta lo so to ri adini le awie ya nwa me. Oni a water. Oya we clear ne kere. We gbe la live video. A we gbe so boyo. We ka ta si be do ge. E yo ge gbi me. E me gita. You understand? Ohun ọmọ, ohun ọmọ nu ọmọ se. Ọmọ ọmọ, is that your mother? Ahiye. Oh yeah, yeah, gidigidi. My dear, Sojourner, no be that one. Umionia. Lawas one even na rijomo. It's very, very paramount, very, very vital. Why when a rijomo? Ene soro, oh, oh, by can want ya, by can want go on the social media. Me na presenter. My boss of when me do to ta where somebody don carry one matter come. Oh. Oh. One ya. No. 'Cause a mountain soro no amulaja, eh? A family no izaga. A mountain soro no amulaja, marriage ni o izaga beyond repair. Don't want to wear your tie or to wear your moon on way. Or my can wear. I don't want to story in the social media. Enu we lalaja. I do we matter o. But ono pa my ono pa do do one. O ma do that way. O matter. O matter. You know? Oni ogijo monoro. Ukaka po reason eh. Ọmọ we ni meje. Ọmọ na fi wo okay. I will come and say this about her. Ọmọ ni ijeje ijeje e wa gbe. Because wọ́n yan ká tì mí. Uwo ko wọ́n, you know me or whatever you want to. My sister, when I read the gbọ́n wọn, wọ́n wúwẹ̀ wẹ̀ má sí àjọ wa. But èmi ìragbọ̀n náà wẹ̀ wẹ̀ kéré wẹ̀ wẹ̀. Dọ́wọ̀n wẹ̀ ọ̀wọ̀n wẹ̀ fi wọ́ tẹ́mi gbẹ̀ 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 yẹn mọ̀ wẹ̀ hẹ́mi yẹn gẹ́lẹ̀ làjà náà wà gbẹ̀ wọ́ ọmọ alájà. Leave that person alone. Continue with your life. Mienia. So, me graje jeri na agwe eri mage party ti gwa na we la we baba na we e gwa wi ko gwa. Owi yen hone. Ba we hone ya, ya ma respect gbe ya. E ba head on time di your word. Ge ya fo edu we ne, ge du ya ya your sponge ne. Right now ge orgasm. E ya give me a live video. But we don't have anything to say. So, unu love you, unu we love you on social media, to all of you. Ẹ̀gbọ́n orí màná your phone, we can choose to ignore. Wà ní bó yẹn ignore. They will come out for you. So, when I go, video na go, and okay, try and keep it. We are inside you because I want to report the police station where you go where they be here. Ọ̀hún náà wáyé dọ̀ ya ta. Kàmi police ní agbálita ẹ̀ ọ̀nà interpret ẹni ọ̀nì má kan wẹ̀. Uwe na na edoze emi no ha ata na hi. E police awi ama we ni agbo no interpret eni ya. We fi side we we daji. So ita ona me aha me ma. Wo na ewe ufia wa we bo. Eh? Respect egbo. Una ewe omo ne Ọmọ na egbeja. Una ewe ọmọ na egbeja oge. Kọ ya we do we ọmọ na egbeja ewe mi ho. Una ewe ọmọ na egbeja uwe hi. You behave yourself. Carry yourself in social media the way that we have a respect well. That way, on one, no man invite insult, insult ibu ere. Ona ba mistake, ona na ba fiagbera. I will come back and apologize. Oh, my sister Egwe, or my brother Egwe. Miania. Oh, wa u tale platform we le lo gbe ya to hio. U gbe ya fi aje want. U musa go mo ogun to na o lo ku no, musa go no re Canada. Won de baba no mo ebo gba pa komisa. You know, you have been committing a lot of, you know, nonsensical behaviors, committing a lot of nuisance, constituting rubbish. You know? So, I go well. A lot of wey dey beg Ogederio. Well, if you ojo we ya latia, okay, ke me dey mi ojo we ka latia. I want to boy above, when you have we ta wo gbo ni ga we se ya. Get you were in a proof we have ya. And we je wo ni ti wo ni o se ebo no wa ya ti ni, ebi mama ko enu. O wa ya fi ni wa kwa. Won na o ke gbe wa we gbo radio ni go wa he. Ora tell you egbe ni, o wa ba lo o ti le mu bu ebo. You respect yourself. Who dey wey sekore? Ne ma na ge that people will be picking on you. Dey wey secondary. Create your own world on social media. Or kwa live you a world in. Anyway, ye we ya we ta ta to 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 wa mi na mi ta ta to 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 de we wa la la de o. You keep wasting your money. Ma understand? When I system on ore London e no satango. On any action no go ni a take. Ọ wụ n'ime ye record e clean. Mama e on there. Mama e on there be one ni call. We igo ya pay internet. E platform ni ho na call. E platform ni ho na comment. Igo ya pay internet. I can comment anywhere. I can talk anywhere. I can gossip anywhere. Ọ̀rọ̀ gba kpọ ojoro wo ni ya to oge your my social media. Error. Say go already only the record the clean. Any I take cash I mean ya. I dey by lolo we Monica no bully o. Yeah, yeah bully o koni. Yeah na bully o yo koni. Wa me video ya. Wa ma mi ya. Yeah na the picture yo koni go. Yeah na show every live video. My man, who ever ye cut today? Why ya kaka boy ni wan wa offend? Why that so? So, egbon wa ni Adebawe ti sala wo wo forgive him la ma mi o se ni ato la wo ya biyan. Who tell you say she join them, follow them? Bring out the Destiny naked picture. She said it on Monica platform. Every day, no, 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 call her that time. Oh, we are God daughter here. Oh, what so money? Oh, we are not coming. God daughter here. Where you got a naked picture of you, Latin. Yeah, your Destiny Latin. Wa mi oya. Oh, when Monica, oh, no, got here, Monica, when Monica, oh, when ni ke ri ye, oh, no, got ri ye, oh, no, got ri ye, oh, no, ah, oh, no, what you got yo? What you got yo? What you got yo? Career, oh, but in the social media, what you got yo? The Destiny you way. I got that way we go. I na ke mo ko no mi go no bia. Ini go mu ne na. Ah, I don't rishi. No, wo wa be gede ge ona mi e, wo na bo unwe trailer. Unwe marwa, unwe tuke tuke, unwe ati ege okada. Ona vie ya. E go no ro, a thousands of euro. Am I calculating? Ah, okay. E do reach there. Ah? Ah, ni ga ki hion. Ino go go to ta we ni nena. Ini go no. No, you are warrant. Well, we were young, we were, you were happy. You are able to work back some money. You are not a naked picture of your Belatia. You were very happy about it. You were very happy about it. Àwọn ọ̀dọ́ tí wọ́n wọ́n kẹ́rí àwọn ọmọ rí àná rẹ̀ social media wọ́n mọ̀ wùsí náà. Dára pa náà ìwé súnmọ́ rẹ̀ ní kẹ́ picture wọn àlàjẹ̀ social media náà. Ọ̀bọ̀ wọn lọ́ọ̀kọ̀ yìí ẹjẹ́ sọ̀hún kẹ́. Ẹjẹ́ sọ̀hún kẹ́ ọ̀bọ̀ wọn lọ́ọ̀kọ̀ yìí. Unu ya tàbí live video. Ọ̀nà ọ̀gá dẹ̀sẹ̀ dẹ̀sẹ̀. Oh, you said it with your mouth. And everyone now have where any kẹ́ picture if you go anybody. Where me oya? Where me oya? That one I don't follow the social media now. We make naked picture there. If you know your mom, error. You find it so happy. My dear, if you were here, Nobody dey fear you. Well, one dey lie, one lala. Nobody dey fear you, my dear. Change from your evil and bad behaviors. It's terrible. You know, Timore life, you know, there. E no wine na wetin, e no wine ka advice I tell you. No, no, Igbo. A platform wey no mo vice president. Mami, you know, money platform ni we o. I ask when you know money. You need vice president almost to lajewo. I ask when you get any down, no soon we platform ni. Any vice president of the Latin. So, I mean, okay, why any live video ni one ask when a social media president o. Edia one, and I do when I lajewo. No, I call you. You cannot clean that record. Wait, I ban social media. You cannot rectify that anymore. It is what it is. You were the vice president to that platform. Whatever happened, and you know, man, also know why it's when you take the glory. And you never man also know why it's when you take care of you. You can never well madeba and you no, no, you can't wait till they go. You can't. Because you were part and parcel of it. Wa ya, ija, awa ba gwe ma, awa ya ba gwe ye WhatsApp call, conference call. Wa i discuss a topic ke Latin. A president ke la lafia. And wa wa de a mic ji. Wa wa de microphone ji. Wa wa de microphone ji ni. A band wa ga hun. A band o wa ga hun. A president hit the microphone ji. Whenever president, when I pe guitar yo. A speaker of the house. Ah, ona pe drum. A secretary na pe gogo yo wana ikuse. A band wa ga hun. So why ti dey gbo wa iro? You guys are part and parcel of a you down also a platform in you wadeba. A dey si iro na we sunu o wadeba. Ameti dey gbo wa iro. Wala wo wo. Ave dede ni biene ni yo mone bi ni old women e mi tana. Unero ila iro. Mana sa na. Me ma bege ono la ni me ya ni me ya ba ri ko uji be social media na. Wa bege ya. So wa ni bie vomone abio abio ko dia ibe bio sai. Wa ke la ja do awo social media. Wa u ka reason e je gbo. Gbo so we reason e je mo nu bi we. Ah. You understand? Do ka reason e, di ma ka reason e, this is the time. U ka we u ya we gbe we mo nu wa just think it. U think e say. One year. Ọ ma sẹ, u da wẹ, ẹ do wo ta ẹ họle. Ẹ ni da do wẹ kọ social media na. Ah, ẹ ni ka picture no, ẹ kí a sọ wọn kẹ, ìyẹn apá súnmọ́ àdé làjẹ́ ẹ mẹ́ta náà yà. Dẹ́gbẹ́, ẹ 2019 yìí ni. 2020, ah, 2020, ah, yà ata, ẹ yẹn fọ wò tọ̀ dẹ́. Ubẹ̀rẹ̀, ẹ yẹn fọ wò tọ̀ dẹ́. Ah, yà ata. So, a sún ni ẹ̀ mọ̀ àní gẹ̀lẹ̀ wá dùzà. Ni mu ibi edo dia, ni te oni no no bia bia na ha, no te asa ye zi lagun. Your name will always part of it. Ebe dani, evil book in your social media. In your life, you can never erase it. Mania. Well, behind here. So I know. So one I be no big baby who never be say. Onu ego we no bia. Mwana mo eki ogwe no kpela the social media. You don't want for whatever reason. Oho no e crime o o ni ke gbo wan self. You don't want that. So where down away, my dear. That will not make you popular. That will only give you bad name. It will give you that evil crown. Evil crown ni amo iṣu ohun and will be on your head forever. You be invisible. We be crown you. But we are here, allow them. And we are begging, this woman is evil. This woman is evil. This woman is evil. This woman is evil. As well, here. Our spirit here, our holy here. We be eh? Who are we are? But we are here. Only we, only we, we are going we persevere. Ikia, so the spiritual fly. Yeah, available here. Jo, jo. That spiritual flies. Yeah, available here. You know, you can never clean it. So my year late, if you were here, change your ways. Oh, come on, yeah, I say like my one who were do amwema. Umionia, you are only disgracing yourself more. Aso emwi no ko wonu laje emwi ne gbogbo no. Emwi ne gbogbo no. You are disgracing yourself further. Change. Fi were wa gbugbe age o wo sun. Mo understand me na ya. Wa mi ogaze, ma wa ro, wa mi ogaze 50 times a day, wa mi o. Ya jo. Mo understand me na. E ma wa ro ni ka so ya ke. Oh yes, ya ma gbugbe age. E ka no this virgin ya marry. Wa sun ya ke. Omo we no wa ro elega ne. Ro elega, cheche get country. Mi enia. So e no we do emu so mo. La wo Bini old women. Kate kate. Avinya ni wa fo je lu ya ne e de no ru ya ya yo sponge na ne ro. Wa ipo ku wa se pe. O wa yare go fo de duwe. O wa we yare wa we fo duwe go du o wa do ya yo sponge. O wa sun e. O wa share. Wa yin we na vision. It's a bad time. It's a bad time. Eke na na swe ni wa a hu ni. A hu. We na gele a hu ni we social media na dey focus. Ye emi we mo laje social media wa laje ni mo laje. Emi ya na swe ni we ye wa ha. Omo ogun pe pa no gun me go one time. Me na te laje, won wa tie me. Ah! Owe mama do. E video ni na is get delete. Owe mama, no, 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 no. I gele gina we my brother, I want to tie. I want to tie. Ara mi are dede Bini old women e so ni re social media. Ah? Ni we ya fo edu e. Ye du e ya re iron sponge, you know. E ba ya do aye gbo ma ye du e no iron sponge ya mi o got in social media. You people should be ashamed of yourself. You are a disgrace to yourself and your family and your children. Total disgrace. Oh, wow. Wow. Oh, wow. Ya te wa yi, e no ma, o la bu ki, wa ma la bu ki, u ki ma lu wa. E saga ni abi bi e ka u flo, e ba wa do so wa be social media. What's wrong with you? E topic gba e ya. Me ma ino ereru wa, de to ereru wa gbin. Ere a ereru wa. E topic wa wa wa, e topic wa ri me. E topic wa decent topic. Wa bulaja, you have decent contribution, decent commenter. And your respect, eh? Do the man ya? People will be inviting you in responsible platform. No dey go and no dey give. They will invite you to come and give speech. E ke so e ke ya tawa. Orgasm. Hey! Igbe agia. Ya gina igbe agia la wo do we sense wajo. Ọmọ ala isa ju ware. Wa isa ju wa la e, ọmọ la wa hu. E to we la wa hu yan. Awe na mo face cap na ya so. Ọ wa isa ju wa ọ la e. Ọ he hia e. Oh, aja. Mother. No we e fo de go tu ye hia your sponge. E ba we are orgasm. I say maybe when someone teaching sex class, okay, you are in your sex class, is adult class. Oh, every platform, ma be, ona ya mi orgasm. O ya kulu ma jaja. My sister, ade ba ko nu ya kwe. Ona e ma, this is terrible. This is terrible. Omo no gwa. Omo ni agwa, hono e mi va wani ta. Omo emi na ni, una dey borrow no analyze mi vani. 10 page wa fun. Oni omo ni respect we, yes. Uwa tale merere. E kasi nyoke. Eri emi orgasm. Eri yen fo duwe. E tu yen yan sponge. E rapper. We asi wan. Ya pa bon la. E single. E se. Ya pa bon wa mi no we gwede. Ari wo ni wa hin. Ari wo ni we fo de ne tu yen yan sponge. Ya de. Please, enough is enough. Enough is enough. Ah, eke wo wo wo, we don't want to hear it. We don't want to hear it. Ọwọ́ àti wa gbẹ̀tì báyà wá wà á fi agbọ́n yìí tọ̀, wá wà á rí kọ̀rọ̀, wá wà á yá dá sí ìdìwà yá, wà á wọ́n bá wà á wà á sùn wù. Ẹ má nà, wọ́n yẹ sùn wù báyìí. Ẹ má ta yẹn ata mú wa. Ẹ má ta yẹn ata. Umrenia, ai Monica Lola eme gugun sinya. Iwe ti eva gbogbo isemila. But well, you guys can never come out and wait till Monica Lola gbogbo isemila. Ego water. Over 2018. No, but 2018, Ozen wa do a platform, a social media president. Eba tanwa. Ala me wa, platform wa na mujo wa. Obe ya, obe na, adio ja, no yera, wa ti, gwa. Dara ọkpọrọ ye, no, we ya ke we presenter. Una we ya kwa, ya dio ja we dio. Onwa wu hod wa mu hia, o mu na platform ni. Eddie Murphy wa anye se wa ke laba. Wa laba wa na me no centro, wa na me no human trafficker. Eddie Murphy wa agwa se ni. Ma ya na halele, wa ile, wa na mweli agweze gweze, we na ya apologize. We re di ocha de nya. Wa kole we ya pe, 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 mwe ni ri ahia. Wa ma support e no keke. Ah, e pa doro ya me le, o me platform na na so ni e pa no wa e call. E pa e call in the platform. E de gbo we vice president. We ma si o. So e wore. Wow. It's about time. Obo inaze une ja ba ogbu wa hu. You guys have to behave maturely and change for once. Oh, wa yere no mi guys in wa jo ene. Wa la tia, wa de kere ban wa zi yo live video ni ma be wa ya mi guys in. E na ta unu ni. E gba ikwo ni budo agboru ogo as in. E gba ikwo ni fu ede na na tu ya, de no ru ya ya yo sponge ni na. Iya ha mu we, o ni ya mi guys in se. Onu ya ma na cha guys, ya ma re de. Ya ma mi guys in de. Ni aha mu wo po ni ya mi guys in se re. 90 gbirigbe. O ya ma yi mi guys in. Enyo ya si won se. Iwo ni gele wa mi guys in, o mi onu ya. O mi onu ya. Iya ta. Ayi ko ni mi guys in na. Inya. Oda fi guys in, o guys in de. Ayi ze kero ba ye, ze pa. Iya ze kero ba ye, o guys in de bere. Ala wo. You know, our, you know, our ya zebo ni na. Any matter with social media. Wa ge ama ma na, no gba. I was thinking, well, okay, let's see if we try and, you know, integrate all these old women. No matter, let us try and integrate them into the responsible Edo community of social media. No! Esa gi gbian, gbian na mo ki ya were. We ko le platform ya we ame gazi wa. E ki as work. Oh! Ajata. People should stop that nonsense. Stop it. Mi no buy. You know? At least that, you know, that respect of Uriani. Why are you any buwa? Almost. Why the highest we go is Ayelala. That's it. That social media now, you know, back here social media. The highest you will do is Ayelala. Uba, ọmọ Ayelala, wa de konoru. Rọpa we ni eyu se, wa kan, ọ de na la you say. E ma ni ma ku se village re, iya ọ de na la ye ba. E ma ni ma ku se village re, ni ya e ba we ma o e. Abu we ma e. Ya gede wo le Ilori no ro, era kere Ilori. E don baby no ro ya Ilori. E ta gwi, ona esa. Oh, esa, wa gwi here. Oh, we are not quarreling. You understand? Esa, ya wa gwi here. Na, esa. Gwi. Mania. Ilori. Na fi moto, 911. Na, Ilodera. Ilori. Ilori afefe. Ona gba won. Eni e ku se. We no fit wo you say ra no usual. E ma ni ma ku. Eni ya e fu se we ma hon. Àwọn wo ni mi ye boju agbodu ode, o. Eni ye no pa, eni ye no pa. Gbe so, ono me wo wa hian odo ama ma te. Eno wa ni ma te bi odo de ku ma no we do ma te. So you people should stop your ebo no rubbish. When I ebo ni, no gre du ji na ebo we hi. Who respect ebo social media? The platform where this decent. A platform where they decent. Nobody will have any reason to pick on you. Why? Nobody will have reasons to come for you. Nobody will have reasons to insult you. We are responsible. Wa mi o guys the platform re. Wa, and wa for Etu we na do ya yo sponge gu we. O ma te de ya de klepa nu ya gbo ko na. Imwina re. Efo edu e agba e, a ya de klepa, 40 euro. We ku ya zo, we no na ya yo sponge ni ya. Wa zo, u ya de glow, u ya mama kugbe, nu ya hu e. 'Cause a yo sponge e nu. Nu ya hu e, nu ya de wa hu e, gbo me ke na won. You boys should stop. Enough. Nwa eke so nwoke. Abubo. Ewo, ewo, Doctor Brian Oga. Eh? Eh? Iwe. Iwe. The Brian Oga. The Brian ware London when I want ya. Oware UK. The Brian Agama. Ore UK wala, people should go and support. Wale le jeje bari poster re ya ni wa be asho e. Oga we dede na ni wa fo etu e. Ni fo e de, ni fo edu e, de du ya ya yo sponge ne na. E gba na na, a ni wa promote we ni wa e na ni re na. Wa ma wa ve do. Enu gbo wa ya la we bodo gbugbe agia na. Iwa we para ima ya mo ima one day. Ave no mo ro do wa ma promote, wa ma platform wa ya promote. Wa mi orgasm we platform. Wa na we nonsense na. Ena ma na. Huh? Ena ma, eh? This is terrible. I want to tell you wow. 'Cause wa ya ta, wa ya ta gbo. Wa ya ta gbo. Amafanoko, Aizede, Oruweyo. Hey! Ane Dobraye, no be a hammer. In one night, don't take, don't take, don't take, don't take. Huh? You know, I get just a CD now, a Benin selection, different, different, old school horror. So I know where to know some. Ono ore zo e sagwi. Lawo wa ve dede ni hioma wa ma hion sa wa hioma se. It's time. Wa mi mi down wa wa we call her out. O ma se. Ma understand. Wa na yi wa na mi e lolo vi sa lolo ma da e Monica e no pa no. O se ni ne zin amana ere re fona. Wa ri egbe ivo gi e ba fese gbe yan. It will be okay. Odu wa gbe eva wa gbe eva kugbe. It will be fine. You know, almost na ogezo e ta yigui. Ma understand me na ya. So kun pa na wa hi o ma ma hi o sa, o wo hi o ma se. De ke na na we mi na e ba we hendo aye. Etu e no fuede. Ọ ghi vbe fuede, ọmọ vbe fuede kẹkẹ nọ do khian yan sponge, my sister. Ọ no ghi fuede o, etu e. I no wan talk, I tag we. Oh. Ah, the way the Holy Spirit ya lead me, eri ya deliver. Hallelujah. Ọ no fuede e. Edu e, ọ no fuede ọghu e. Edu e ni na do khian yan sponge. Uwẹ ghẹ e depression lọghọ mwa ni. A depression, ọ lọghọ, that is a stress in the highest order. Wẹ, una even fuede o, ya miẹn doctor wẹ yan. Ghẹ edu e wẹ khian yan sponge nẹ, go and see your GP, general practitioner. GP, general practitioner, or your doctor. 'Cause edu e no ghi khian yan sponge nẹ, a depression ọ si ẹ. Ẹkhọ wẹ na sotọ, edu e wẹ, ọ ye khuẹrhẹ khuẹrhẹ wẹ na ghẹ, etọ ọmọmọ na da biẹ, ọ ye khuẹrhẹ, ọ ye khuẹrhẹ. Ọ gha ye kankankan, something is wrong somewhere. Ukhuọnmwi, wẹ ma ghi rhan wẹ, go and see your doctor. U ya miẹn doctor wẹ zẹ. A depression vbe si ẹ o. A stress vbe si ẹ, couple with iwinna rẹ. Ọ wa sẹ ne emwa sọ na fuede, edu iran do khian yan sponge. Miẹn nian. Ọ ghẹ zẹ o, ẹ i ta gue, ya miẹn doctor, ibude mẹ rhiere. So, wa na guan na ghi yọmọ. Avbe te ima nọ okpia, ni ikpia. Iran insult ikhuo, iran insult ikhuo. Mẹ na even, you know, I say it to them, categorically, mẹ ma like egbe vberriọ. I ma like do aha mi we fire up, fire down. No, I ma like ẹ. But I don't know when none of you na ni agugu na, iran respect egbe iran. Iran respect egbe iran. It's obvious. That way, brother. You know what? Oh, no, gugu, ọmọ na ivbe gu wẹ guan. See I. Ọ video wẹ so ni vbe mi, ọmọ ivbe ata. 'Cause ọmọ ni mẹ gele vbe agu ẹ guan that period. Ọ ni vbe fi wẹ, nene, e ka so vbe ke vbe ne wo ke ya vbe ku dan ne yan. Wa vbe ba wa sọn saga. Koko ma fo vbe do, ba wa sọn uwa. So that's it. Okpia ne ọ rhovbiẹ, ọ ladian do rhovbiẹ wẹ. Imẹ ghi khama iran, e video ne wa ya tell me anything you egbe. Download e fi eva nu daji. Ekene ọ kpolo wẹ, arọ kpolo wẹ ahian. 'Cause wẹ na ladian do mu bridge mẹ aro. I expect u bi mẹ amu wa o. Mẹ ti ya gua la be, I wa ziẹn yu ẹko. Yes, sir. Egbe ni wẹ a ha mi mẹ ne ọ ye kherhe ni, mẹ a do tama uwẹ, ọ ya di gbasẹ, u do a viọ bu police, u do bu a lala ẹghẹ ni. So wẹ a ọ ni mẹ gha tama uwẹ kakaka, ẹ ka do tama mẹ, 'cause mẹ a tama uwẹ, wẹ ma rẹn ni mẹ a ya retaliate. Ọni ọ si ẹ, u kpokpo a pia vante vbe iwinna rẹ. Ẹmwẹ mọ na kan wẹ, wa hia guan yo enu ẹko. Ẹ de guan yo kakaka. So don't be looking for people throwing insultive words. Ọni ẹ ladian do rhie egbe uwẹ, wo wa sun wu. Okpia, u na ladian do insult okpia, okpia ni mẹ ti aro vbe ọdafẹn uwẹ, eri wẹ. U na ladian do insult okhuo, okhuo ni mẹ ti ro vbe ọvbokhan, ọ iji wẹ. That is the way it works. U miẹn nian. So that is the reason why, as a woman, ugbe soldier, u dey go on. We go misbehave, we the way you are insulting women. The women call for it. This, Ejasomoke, eh? All those Adeyeke women, they call for it. All those useless Ejasomoke women, Ogazi women, they call for it. Ebiefia recently, they are inviting me so badly. 'Cause iran feel wẹ wa insult iran, iran mẹ te ya act a drama. A drama Adeyeke. A drama depression. Wa gbegbe agia, wa ma ya bo woto, wa ma ya ka gogo. Eba wa do a drama with social media. A drama ifagbua. Eba wa he, wa ya wi. Wa ya the drama for then what next? Ẹni wa tota platform wa, wa go na gi yo money, wa call wa mama ije. Oh, mama, so wa de ba, wa de na ije mo platform wa na pe dididi. People can confide in you. People can trust you. People can call you. Eva ya mu we na hi je we nu hi. Uwe la ja. Okay, gbogba wa de bata gije o. Wa de handbag gije o. Wa de olandis. We are make gift. A gift you gare. A gift you are kegbe yare. Without when we are mu bueno. You know you carry yourself, you know. One je you egbe nu do ami orgasm we social media. Orgasm we nu we agbe aja upo. We are la leke Papa Jiro. E kare musi areja. O ma orgasm ni we ma ye ni fo yan. E we social media we o re ma Zuckerberg head mi, o head do na mi orgasm. They must, Mark Zuckerberg did not see one. E ke Mark Zuckerberg o head do ya mi orgasm we social media. Egbe ko e wa. Are you guys responsible in the head? Ẹ rí wá gbà. Ah? I know I mean, why I like social media now? Mwedia, bewa, mwedia, awa mi o, ba mi o, ho, ho. Ni mi are melo. Ni mi are yo. Me ta me ti ma ni gbe wa igiro vi wo. O wo me hi me ma like e. I ma like e. Me, na ni wo na wo ke na ko na ko aye na me, i suppress awe ni bia ni ara. Awe ni wo ni ya. Ya mi orgasm e social media. Aga mi orgasm e ta de tissue ya hin. Awe bia ni ago ya hin orgasm ya na. They no come out. Ma hin because they deserve it. Eni mi ka mi ni bia. Ya na we video o i direct ya gwa. O i direct gwa gwa. O i direct gwa gwa. O na do swing o we swing ya. Ho no e do ya ta. Keep that evidence. Kọ ni na when we ta mi o ri di gbase wo di ye be gbe. Ye re do police we mi o we be daji. Ah, ye re ri awo ebo we mi o we be daji. Do mo ni gbeta e we mi ho. If you want people to respect you, respect yourself. Respect yourself. But no matter now, like social media, I have my opinions. I keep it to myself. Yes. I keep it to myself. And no matter so on social media, no, if you okay, I can actually talk. I have something to say about it. But I shush. I keep it. If people not doing matter, na maso ni wo yo, ama wa kan we video. Ugbe egbe. Ubara enia. But when I do, I'm never been ni women. Ni we ya fu edu e. Edu e ya na do here. Edu ayo sponge. Ogu sewa gonoro. Edu e depression. Oh, ya yo sponge. Anybody know if you are suffering from depression, edu e we. U ka ifu ede na mo so ya yo sponge. Anybody know when the social media na dey, edu e we. Oh, ya yo sponge or depression. Wa gbe se ya. 'Cause me ma ye mi omo na she do etu e no here, etu e na do here your sponge. Only a depression in the highest order, when depression the long way. 'Cause e kere tu e na here your sponge, you are depressed. A depression wa no, keki win e. As all man like tu e, oh yeah, I mean, I know what you, what am I taking now? Why? Cucumber and celery smoothie. Etu e mu ba, oh yeah, oh yeah, yeah, we hair. Oh yeah, we hair. Eye morekino, o me ti me we tu e no here your sponge ni. You cannot see a Benin man. No here they carry gbe tu e ni. O ada won le. Ah, ogbo wa ile. Ari ye morekino. O fo mo ye morekino. O to no ri yan wa your sponge no. So ko no e, ko no e tu e no wa your sponge e me ti me gbe. E me ti de carry. E tu e ni ma na wa your sponge ye morekino can never. Ahwa! I'm led by the Spirit this morning. Let me speak. Iye morekino me ti fie kayo. Obere na. O ye do, ye do. Etu ene me he. E ya le kai. O we ke no, e ke no ku. Ana mi ebe. O we no, o we ne, o we ne ho ni ye do. Bini me ya le kai. Ara mi, iye do ni wa gbigbe agia. 1976. Duponi awa bin ederio. After more than 40 years. So, ebo ya do mi orgasm. Hey! Egbe agia. Oh. Iye de so wa da gbori ave, o wa mi boya ye school. O ma ye school wa ya mu gbiga yi. Wa we gbe la we bodu gbe agia. Ah! A professor. Spirit of igbe agia. Disappear. Feel the spirit of igbe agia upon you. Igbe agia. Eni igbe agia wo Ariana. It's terrible. Ije. Ije mo wi endo ga. We are gele alo gazi, don't mind my social media. Wa de kira bu wa nyuwe wa. Mark Zuckerberg. Wa zi eyo. Wa amio ni ma amio. Yeye dey smell. Yeye dey smell. Amekie! Ekeno, ekeno ma ruwe. E bo no ma ruwe we ukpo. O guys mu mi ma swear. Owa ado call we. Unless we are in, maybe Udo create a class for social media as a sex class. Or for no one na no botany. Oh, we were your no platform, one to no botany self. Oh, but so you don't even want to respond to that person. Oh, well, no, that is not our discussion this evening. Eri emi ogazi, eri emi ogazi, eri emi ogazi, ila ija. Eh, tu we no hear your sponge na emi ogazi. Abu we man, don't be fooling yourself. You are deceiving man, Daniel. Iya, we tu we na hear your sponge na you can never see orgasm. Wa wo ogota, but don't you well that no afio boy of social media. Ma get do am orgasm. The way ya nu ye we mo su ni ma beg na make na beg. Yeye dey smell. Yeye dey smell. As a mother Benin woman, wala wo o wa gwan say. It's time why you want to change your vocabulary. Man, why you no ku wa nu la je wa fie were. Wa dia e. Du wa ka o gra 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 we wa ni nwe. E wa we kai kai no expire ni. Wa ke de kai kai wa ke de expiring date. Wa you people should correct yourself now. Wa dia gbu wa. Na so na be a difference. Because I go ne Bazooka be ni we face social media oh yeah, oh, social media oh yeah, be begedege. I go we handle yeah, e gbo ma be tu e, e tu e no wa sponge ya kwa Facebook. Oh, we handle ya be four flat. Ogbugbe aga ma be four flat. Ulaleke Papa Jiro ma be four flat. Omi ogazi lele ukpo ya fefefe nu ya wuna wunu ma be four flat. My sister, you know Mark Zuckerberg here no 1 cent to a video, be 5 cent to a video. Oh, here do koko. We koko kan ni rio, o de fia mo. Oh, here do adult be four flat here. What is your problem? What is your problem? Exactly. Huh? And you guys have children. Ah, the Bomiwe 5 junction, oh, Mokara, you know, not get the charge card, you do, Ubiongo. Leave your good name, and because you know that we social media, na here judge we. Ubega ena. As old woman, no give food then. Eduwa na ya your sponge. Ona ya your sponge. Awu sama gbonoro, depression. That doesn't mean you should be uselessing yourself on social media. Eh, mi no gba. Eh, tagu yo, no get so. Eh, mi no gba. Am I correct? Day in, day out. It's terrible. It's absolutely terrible. It's high time you guys change. Eh, social media no better ni me mo. No. Me ma no wa social media wanna go. You guys are afraid to speak truth to power. Wa tell no she. What don't tell you wa gbe na? But hey, don't tell you wa gbe no say. Any get picture go on wa real atia. What don't tell, one what to tell you no tell. Ere no pa do ewe mu. Ere no pa do oho mu. Ere no pa we no pa. Oni keka. Ofo. Ofo. Any get picture wa la je o. Ama mi e tu we no hear your sponge na ama bere o. Ki wa ama ri e la je o. So what is the problem? What is it? Owo ono wu ne yo won ta ko ma bi mama ni wa ye hi o. You are still very much alive. Ni e breathe. So what? You know? So what? Ma wo wo ni ado insult we rudoni. You see where the truth is hidden. Instead of you to bring it out. What would you do away with? Do I tell him, yeah? People are just looking at you. People are get what one I tell. This is not, you know, it's not be truthful. We must we ya na da no mo any atal of social media. But so why you we no? Because here I always swing. Yeah, I'm seeing that they are rising up again. They are rising up again, and they are rising here, rising for problem. This is not nice. This is not nice. Woman, I mean you. I go in diaspora president or go a platform make Victor there, no there. Ni ga watch na kota no there. They need people with ideas to move the organization forward. Wala do ya no guys for social media. What the organization ni idea o ga gbonu wa me na ya si bi Edo koko with diaspora. Na me we I move Edo forward. You know? Na me we enya asuru da we do pa we jemi e we ko bo kugbe aya bi yo bone. Oba wa do idu ekie wa do ami ogazi we social media. Tale no ma gba we ne ke kara gbe ni. Useless talks. Organization ni rewa, what do you have to offer? Go and register, become a member. And why ne no we wa he ni a te na we he. Take it there, nu ya do li doji. Ata we a system no you wa dey by organization and you know you are. Not a more. I mean, when I in a beg we yes, what you are doing is a don't want to. Ahoy ma we ka gba wa gu social media, I will still come out. I will, and una yes no or get out. I will retire. Because I want to know. Still, emi da, emi da, aga nyanya, aga gboruo, aga nya, aga nya, eni ya wono, la la, obebo, wetin? Wetin? Oh, why la la ni chebo, oyewu? Ma we no ya pay 10,000 ya ti eze wa. We alagbon ti ya. Wono bo, wono bo, why la la. Umianya. So I know you do so mu wa ya to wa la wo na ye go sin. Any marriage doctor do bra ya hama or London. Wa ye page JJ Barry. E page Facebook or JJ Barry. Wa mi poster wa mi make sure you platform na. The platform na wa we go na Africa Irish First Lady, like and follow this page. E poster e eri mare wa, eri mare doctor do bra ye hama. Oh, yeah, in the platform. Oh, wa le ya leka, all the Asian country. So to keep you updated, try and follow JJ Barry page and you will see all the informations. They are all there. You understand? So we see the dates and how you can get your ticket. Do wa wa we gba maybe family wa wa the table, a table or mass wa tota. Wa tota we wa ah the month one dey pure water no kwa view how you win it then wa view you. You understand? To have Dr. Dobraye in the same hall, my brother, is a privilege. You know? So I know. If you do, I ti magui mo gwansin yo tete. The leak about social media. You don't want to my dear. I don't we uzon elajin. Ma understand. So I know we me ma bege yo no la ma we ni awezi ko ushi. Bege ni a. Se no ogezo, so lo ba no mo ko eso kari ni ma sha. So kompa no e mo ta ma we na etin. Ave e bini o me ni wa bebe we social media o bebe yan o be tu gbe ama yo ri koboko ji yan nisan. Ni a make na we ge we a enyu ni ana onyu e no gba bita e no enyu e no gba ni a kire o. Enyi so ma se na agi o amu. Enyi ta we ge ya social media. Enyi ta e ma, it's very bad. You know? Learn to bring your people together and please preach that love. Preach that love. Ọmọ sẹ. Ọmọ sẹ. Ọmọ ènìyàn. It's the best. Wọ́n ní wọ́n wà wẹ́ẹ̀kì ọmọ ẹni. Maybe wọ́n medication wà here, you guys are other medication wà kákan ikùn ẹ̀ wà kákan ẹ̀mí àmì dànù. Ó wà jáde. Ẹ má wà rọ̀ ní HIV ní yúkùn. Ẹ má rọ̀ ní cancer ní ya, they go for chemotherapy. You understand? Hey, no. Wà ní kùn ní ìyàn ní social media ní yúkùn wà kákan ẹ̀mí àmì dànù. Wà lè gbọ́ wà jẹ́ gbé. Wà gẹ̀ hẹ́tọ̀ wà. Ẹ̀dùn wà lè fi àwọn yẹn máa wẹ̀ dùn agbóró social media. Ẹ máa wẹ̀ dùn àwọn ọkọ̀ yìí wọ̀ wà. Wà mí ọ̀ ènìyàn. So you people have to, people, it's time for everybody to, you know, restructure your page, restructure your platform. It doesn't matter the wrong you have done before. Ẹ tẹ wrong ní apá o. Ọwọ́ ọ̀wọ́.